en esta época, en estos años que nos tocan vivir, pues yo creo que y de toda la vida lo más importante es que nos conservemos bien, que tengamos buena salud para nosotros, para los familiares, y que luego pues que haya una buena convivencia, que haya tolerancia, que sepamos en este mundo que nos toca sufrir, pues que seamos solidarios, un poco solidarios, para que esta sociedad pues cada día sea un poquito mejor y que tengamos un 2013, deportivamente hablando, pues que cumplamos todos los deseos que queremos.